Hai Satria Lovers, selamat sore. Kali ini saya berada di Jogja ya. Jadi mumpung saya di Jogja, saya mau ngajak jalan-jalan sore aja ya sekalian. Ini saya lewat Jalan Mataram. Rencana sih mau lewat Malioboro ya. Ya hari ini lumayan panas, panas banget, macet pula. Gimana bro kabarnya? Kali ini saya nggak pakai Satria injeksi ya, nggak pakai Satria FI, tapi saya pakai Satria Karbu. Wow seksi. Saya pakai Satria Karbu ya, facelift, punya Kanjeng Putri. Hai, harus kompak dong, sama-sama Satria. Oke, kita ke Malioboro. Mungkin macet ya bro, sore-sore gini. Yup, macet. Oke, yang pertama ini sebenarnya saya juga mau pengen bahas sih tentang Satria Karbu ya, Satria facelift. Jadi ini udah ada bawaan alarm ya dari Suzuki Security Alarm System. Di sini juga ada remote-nya ya, sama seperti Satria injeksi ya remote-nya. Jadi perbedaannya ya banyak yang tanya sih, bisa nggak sih alarm Satria injeksi itu dipasang di Satria Karbu? Bisa bro, karena sama ya. Mungkin nanti pembedanya adalah wiring kabelnya ya, wiring kabel dan soket-soketnya itu memang beda kalau buat Satria Karbu. Kalau bingung belinya di mana, pasti belinya di dealer bro. Kalau nggak ada bisa pre-order dulu, mungkin 1-2 minggu baru datang. Kisaran harga 400-an bro. Mungkin beda-beda daerah, beda dikit ya, nggak jauh mahal bedanya. Oke, Malioboro bro, lama nggak ke Jogja. Banyak bule. Kalau fungsi dari tombol remote ini saya belum pernah meraktekin ya. Maksudnya fungsi dalam arti lebih dari fungsi untuk alarm ya, misal ngunci, buka kunci, atau membunyikan, atau silent ya. Mungkin sama atau beda, saya kurang tahu, nanti bisa dicoba. Ini dia bro, Saidan. Seperti di lagu itu, di Saidan, di jalanan. Oke bro, jadi kembali lagi ya, ngebahas soal alarm ini ya. Jadi setelah saya coba ya, ternyata alarm ini punya fungsi juga yang sama dari Satria injeksi atau FI ke Satria Karbu. Jadi semisal contohnya kita mau bunyiin alarm ya, waktu kita kendarain tuh bisa bro. Jadi di sini ada tombol silent sama unlock ya, itu ditekan bersamaan. Jadi tombol silent sama unlock nanti ditekan bersamaan. Nanti sirine akan berbunyi ya. Jadi alarm akan berbunyi seperti sirine. Oke, jadi kita bisa coba pencet ini bersamaan. Jadi bunyi bro, nanti akan otomatis akan mati ya. Jadi ketika alarm dinyalakan dan berbunyi sirena, maka akan lampu hazard akan menyala ya.
Jadi kita akan coba alarm sekali lagi ya. Nah, ingat di tombol bareng ya. Jadi seperti ini, lampu hazard menyala dan alarm berbunyi. Maka seperti itu bunyinya ya. Dan ngomong-ngomong soal Satria Karbu ya, jadi perasaan view-nya sempit banget ya. Mungkin kebiasa lihat yang injeksi ya, Satria FI. Jadi layarnya full. Kalau Karbu ini kan kecil banget menurut saya. Ini satu sejempol aja ini layarnya, bener-bener kecil. Berasa aneh gitu bro. Dan posisi duduk juga agak beda ya, posisi di kaki. Di kaki ini, kalau di kaki ya, Satria Karbu ini agak lumayan tinggi ya, jarak dari tanah rasanya. Oke, ini sampai Janti bro. Kita ke arah Solo.